Allô, c'est Nathalie. Notre animal totem de la semaine est l'ours polaire. L'ours polaire se présente aujourd'hui pour nous rappeler que malgré notre lignée, et peu importe ce qu'elle porte, nous sommes nous-mêmes uniques. Il vous est demandé ici de laisser de côté la lourdeur, la complexité, les blessures de votre lignée. Avec l'ours polaire, entrez dans un état de puissance bienveillante qui laisse ressortir le positif de votre lignée. Choisissez aujourd'hui d'incarner seulement ce qui fait du sens pour vous et votre évolution, ce qui fait de vous qui vous êtes aujourd'hui avec les apprentissages reçus. Choisissez de marcher votre chemin la tête haute, soyez fiers de votre parcours et des détours qui vous ont été présentés. Faites appel à l'ours polaire pour retrouver ce qui est unique en vous et ne gardez que le positif de votre lignée.